Habe die Ehre und schön, dass du wieder da seidz zu Astroneer auf Vesania. Wie ma sieht, es hat sich e bissel was verändert. Ich hab da abgebaut, das ganze Zeug, was gegangen ist, hab ich mitgenommen. Und da hab ich schon mal diese mehrere Runden, hab ich auch schon wieder nei gemacht, weil ich da koi, na, koi Verpacker verscheißern wollt. Ja, die, wo ich gehabt hab, hab ich von da und dann haben wir da wieder, dann hab ich noch einmal Hydrazin gemacht und ich hab Mystcraft für mich bloß einmal beides gemacht. Silikon ist schon für das andere, das können wir eigentlich rein da. Silikon. Und dann starten wir da unten. Mir ist vorher grad eingefallen, müssen wir dann nur mal kurz zu uns porten und dann. Oh ja, ja, das geht viel schnell. Uah. Also man braucht mindestens wieder 5 Minuten dafür. Überhaupt nicht belastend, wenn man da dreimal auflaufen muss. Also lieber dann jetzt gleich mal das Ding ausschalten und dann ist wurscht. So, aber ich glaub, wir haben noch nie so cool hingekommen zu dem Ding wie jetzt, und deswegen zeig ich das euch jetzt. Das ist echt cool gewesen. Wir haben wirklich noch nie so hingekommen. Sind wir schon wieder so weit unten. Was dort? Da müssen wir, glaub ich, noch um da. Ja, normalerweise, wenn du so fliegst, sind wir schon ziemlich nah. Ah, ja, da. Da hab ich nicht mehr wirklich aufmachen müssen. Was vorher so schon eingesehen ist, ganz komisch. Normal ist da immer voll der dicke Ding. Na, ich mein, ich bau da runter, aber es ist dann doch so einfacher gegangen. Wenn man dann denkt, bevor man da wieder nicht dann rauskommt, das ist dann auch wieder blöd. Wo man eh nicht mehr rauskommt. Bin ich schon wieder aus dem Bildschirm draußen? Schon nervig. So. Dann gehen wir nach oben. Ja, den müssen wir da hin tun und dann verlieren wir den. Deswegen braucht man nur eins. Braucht man nur mal Graphen. Was, braucht man nur mal Hydrazin-Ding. Exotischer Anzug freigeschaltet. Oder nicht sogar. Nein, das wird nicht. Ah, da. Toll. Schaut mir komisch aus. Nee, was da? Schalte ma, glaub ich, wenn ma alle gemacht haben und das schalte ma, glaub ich, frei, wenn ma fertig sind mit dem ganzen Zeug. Dann wieder den rein. So, dann müssen wir jetzt leider mal kurz zu uns zurück, weil ich das Ding nicht hab. Belastend. Ja, wir brauchen nur einmal Silikon. Müssen wir leider runter, müssen wir nur mal Silikon holen. Ja, jetzt schon so oft da hin und her grad. Mag man gar nicht, dass das so lange dauert, teilweise bis jetzt zum Richten. Aber irgendwie möcht ich jetzt mit Astroneer einmal fertig werden. Ich weiß auch nicht warum. Irgendwie wieder was anderes machen. Das ist der, wo wir hin müssen. Aber ein Graphit hab ich, glaub ich, noch. Eins hab ich noch übrig gehabt. Hier ist noch richtig weiß. Gleich nochmal für Silikon drauf. Quarz und Quarz. Ah, das war das. Echt kein Harz mehr. Nö. Nimm ma noch schnell eins. Noch was eins. Und wieder zurück. Nee, das is schon wieder abgefallen. Ja, ja. Das is schon wieder nervig. Wieder zurück. Dann braucht man noch das ohne Graphit. Jetzt haben wir da hin. Bei der Zentrifuge. Was haben wir da noch? Noch. Stimmt, da haben wir noch ein. Ah, scheiße, ich kann gar keins mehr machen. Ja, da müssen wir noch zum Glatsch machen nochmal. Müssen wir mal kurz noch zum Glacio. Wegen Ding. Wegen Argon oder so. Oder was war das? Mal kurz nachschauen, jetzt weiß ich's wieder nimmer. Graphen. Was für Hydrazid nochmal? Wasserstoff. Ist Wasserstoff nicht bei uns? Ja, das ist bei uns. Und wieder lang rum. Und du ihn da lang rum. Statt dass ich wart, bis das andere fertig ist, gell, das ist wieder mal typisch. Ja, wieder auf. Oh. Ich hab das Gefühl, dass mein Zahn ganz dünn ist. Mega das unangenehme Gefühl. Immer wenn ich einatme, fühlt sich das so aus, als würd ich aus einem Eisding beißen. Auf alle Fälle Silikon. Wasserstoff. Ich brauch bloß eine Ladung. So wenig Strom da is, ey. Das sollte jetzt gleich anders sein. So. So, das braucht man. Wieder eins fertig. Was, wir können wieder eins einerschmeißen. Das ist dann schon wieder das, so, glaub ich, das ist schon das letzte von die ganzen Dinger, wo wir jetzt gerade haben. Kann man sich vorstellen, wie lang das jetzt dauert hat, alles herzurichten. So, dann geht's wieder zurück. Jetzt haben wir alles doppelt. Dann gehen wir wieder zurück auf Dinge, auf Vesania und dann mit dem Shuttle auf dem Planeten, Ding, auf dem Ding, auf dem Mond. Was mir einfällt. Okay. Wenn wir dann auf dem Mond sind, gehen wir so schnell wie möglich nach unten. Ich glaab, dass ma bloß noch Ding mitnehmen. Wir werden bloß noch Gemisch mitnehmen. Gemisch werden ma noch mitnehmen, dass ma Verbindungen machen können, dass ma owwikommen. Normalerweis san ma da eh immer schneller. Ja, danke. Ich komm nicht oben raus. Anstatt dass ma einfach da herum, wo die Kugel ist, portet wird, dass ma das da portet wird, das Eckerl da. Kann ma da so voll die geile Base einbauen. Aber na, ma muss immer extra was sparen. Ah, scheiße, mir hätten ma unten bleiben müssen. Scheiße. Oder muss ich jetzt schon, oder mal vielleicht machen. Aber das ist wieder viel Port-Ding. Port ma immer ganz wenig eigentlich. So. Ausnahmsweise war's jetzt mit gut, wenn ich auf der anderen Seite rauskomme. Das war total unlogisch, dass der da früh aufkommt. So. Dann geht's jetzt nach oben. Oben Shuttle. Und dann überleg grad eigentlich, ich glaab, bloß noch die paar Sachen rein. Dann holen ma noch ein bissel organisch und dann gehen ma noch einmal zurück. Wenn ma dann einmal zurückgehen, können ma Kohle noch machen. Kohle und dann können ma auf den gehen. Die Kohle kann ma leider noch nimmer owwernehmen. Was eigentlich ein bissel Schwachsinn ist. So. Hat da noch was Platz? Ja. Dann kommt da. Ist einer. Oh ja, ich muss jetzt mal kurz zählen. Drei, vier, fünf, sechs, sieben. Natürlich jetzt schlecht. Sieben. Zwei, vier, sieben. Also, wie macht ma das jetzt? Können ma den schon mal umbringen beim Zurückgehen? Ma vorher schon mal sechs. Ja, müssen ma hoffen, dass er auf dem Planeten Ding ist. Wenn ma nicht drum rumkommen. Ja, da mal die ganzen Dinger sammeln, weil ich glaab, dass da einfacher geht. Okay, da war schon drin. So, dann geht's jetzt zum Ding, zu der Plattform im Weltall. Platzieren ma den vorletzten Dreiset. Und dann geht's bloß noch zu dem Mond. Dann können ma das mal durchhören. Oder, beziehungsweise, ich frag mich einfach, was ist. Möcht nicht wissen, was am Schluss ist. Weil es war langweilig, wenn es da schon steht hat. Aber mich schon interessieren, was dann passiert. Mal schauen. Ja, das ist ein einziger fehlt noch. Was ich nicht verstehe, warum man da lauter so Dinge. Lauter Dinge, aber es geht nur einer. Es muss ja fast irgendein Portal oder so kommen in der Mitte. Das kann ich mir das nicht denken. So, jetzt geht's noch einmal nach Vesania, nach Sylva. Einmal Sylva und wieder zurück nach Vesania. Und dann sollt ma eigentlich nur noch bis zum Ding gehen müssen. Interessant, dass wir da angeblich nichts mehr drin haben in unserem Backpack. Haben wir es wieder da. Ich glaub, dass wir zu Kohle haben wir, glaub ich, sogar noch gehabt. Ja, haben wir noch zu Kohle. Muss die Asse dabei, durch die Platz halt. Das ist das Problem. Kann nur ein Ding mitnehmen. Gemischer so, weil das kann ich unten rein tun. Ach so, kannst sonst knicken. So. Ja, ich überspring das jetzt mal. Wir sehen uns gleich, wenn die Kohle fertig ist und wir wieder auf Vesania sind. Bis gleich. So, da sind wir wieder zurück auf Vesania mit sieben Kohle. Und dann geht's auf zum Mond. Ich hab jetzt mal nachgeschaut, es soll ja Gemisch eigentlich schon da sein, wie eigentlich auf jedem Planeten. Das so Standardressourcen ist. Aber man weiß ja nie. Was ist denn das? Well. Auf zum letzten Planeten. Ich hoff, dass ziemlich nah an so einem Ding, wow. Oh mein Gott. Unten ist gar nix. Gut, nur wenn's direkt daneben uns war. Wo ist das da vorne? Oh, da schau hin. Also näher geht, glaub ich, nicht. Das ist ja direkt. Also näher geht echt nicht. Das ist ja traumhaft. Traumhaft ist es. Der jetzt erstmal so. Wir haben jetzt da ein paar Dinge da. Oh, einziges hab ich mitnehmen können. Reicht ja bei weitem nicht für ganze Ding da. So. Einmal alle aufstellen. Ich hoff, dass da jetzt gelangt. Wahrscheinlich haben wir jetzt wieder zu wenig mitgenommen, jetzt gelangt's nicht. Alles ist schon gehabt. So. Ist das überhaupt mit? Arbeit. Und jetzt sind wir weiter um. Okay. Stelle mer das alles e bissel übersichtlicher her. Dann werden alle ausgeschaltet. Ausschalten, ausschalten, ausschalten. Okay. Zwo sin noch im Ding drin. Ah, eins hab ich noch, aber eins is noch net drin. So. Der vorletzte Schritt. Nach der Seite. Ich weiß halt überhaupt net, macht das überhaupt was, wenn ma das net auf alle Seiten ansteckt? Keine Ahnung. Ich steck's einfach überall an, weil ma weiß nie, was net passt. So. Das is schon mal net lang. Aber das hat so schon so ausgeschaut, als hätt's net gelangt. Well, well, well. Müssen wir uns dann bloß noch auf Gemischsuche begeben. Und dann sin wir soweit fertig. Würd ich mal sagen. Also bloß noch runnerkommen. Mal aus. Da gibt's ja bloß zwei. Wow. Ich wusste net, dass es drei gibt auf dem. So, jetzt müssen wir Gemisch suchen. Das is jetzt die andere Frage. Vielleicht irgendwo Gemisch sehen schon. Oder ob wir uns erst mal 100 Jahre auf die Suche begeben müssen. Bis jetzt kommen wir noch net auf den G. Eieiei. Kann e lustige Suche werden. Das is der letzte. Ja, da haben wir noch mal. Oh doch, einen haben wir noch. Einen haben wir noch. Einfach, dass da irgendwo einer is. Jetzt eigentlich net die ganze Zeit mit dem Ding rum. Na, da hinten is. Aus dem Augenwinkel hab ich's gesehen. Okay, ich glaub, dass das reichen is. Das muss schnell hinkriegen, wenn ich keinen Strom mehr hab. Ohne Strom kann ich keinen Sauerstoff machen. So. Dann haben wir schon wieder zurück und jetzt geht's ab in die Tiefe. Machen wir bloß noch Verbindungspackerl und dann kann uns nichts mehr aufhalten. So. Mit drei oder vier müssen gelangen. Hallo. So. Jetzt fast so gehen. Mal den Stor da noch weg. So. Auf geht's. Der kann uns net aufhalten. Aber jetzt müssen wir eigentlich ziemlich schnell unten sein. Schauen wir mal hier rum. Drehen wir einmal um. Das macht man lieber wieder Flächen hier, wo gescheit herkommt. So. Ich bin da mal ein bissel steady was schalten, also einfach konzentriert, dass man nicht runnerfällt. Dann muss man alles wieder runnerlaufen. Ich denk die ganze Zeit drüber nach, was da jetzt sein kann. Das ist mir schon ein bissel. Ich hab einfach noch nirgends gesehen, dass das irgendjemand gemacht hätt. Muss ja irgendeinen Sinn haben, dass sie das gemacht haben. Kann nicht sein, dass sie das einfach nur aus Spaß gemacht haben, dass sie so, hey, uns ist grad langweilig, wir machen jetzt irgendwie so halbwegs Story. Echt mein Handy zu mir. Das ist gar nichts da. Ah, wenn Google sich anschaltet. Aber ich gar nicht mit Google redst. Ah, so. Wen haben wir da weg? Mal umgeschaut. Ah, da schon hin. Also meine ich, die Leute da sein. Dann müssen wir schon da sein. Ich glaub, dass wir nochmal umdrehen sollten. Sollte man vielleicht nochmal umdrehen. Normalerweise dreh ich immer ein paar Mal um. Wenn ich schon seh, dass das so, und dann muss das so ist. Oder ist das Astronium? Ich weiß noch nicht mal, für was man das hernehmen soll, Alter. Da liegt das einfach so in dem Mond. Das wär jetzt auch nicht zwingend. Well. Gut zu wissen, dass das dort zum Verschenken ist anscheinend. So. Dann geht's da noch runter. Wahrscheinlich. Ja, mer schun widder in dem Raum drin. Ich hab mer schun gedenkt, dass es nochmol grüßen gheert. Dann gehn mer wie bei dem annern grad so rüber. So. Tja, dann gehn mer mol hinein in des gute Stück. Ey, was? Was is in dem kleinen Tunnel so reduziert auf des kleine Sichtradius? Oh, des geht nimmer. Ja, des war eindeutig früher besser. So, Jungs und Mädels. Emol im Endspurt. Die erste zum Maschinen aktivieren und die zweite für die kosmische Plattform. Boah, ey, ich krieg schun Gänsehaut jetzt. Bin schun so gespannt, was jetzt dann gleich passiert. Bin aber so gespannt. Es aktiviert sich jetzt. Bis zur Unendlichkeit. Was is des? Bis zur Unendlichkeit. Novus erweckt. Was is bis zur Unendlichkeit? Löst die Rätsel aller Portalmaschinen. Ah, okay. Well. Jetzt hammer. Auf zum Ding und schauen mal, was passiert. Boah, ey. Schun Gänsehaut an die Arm. Des is der letzte, wo fehlt. Einzigartiger Stein, nicht klassifiziertes Mineral. Oh lol. Ich wusste es. What? Was zum Henker? Lol. Was is dann des? Hä? Steht doch nur da. Muss ich des jetzt verstehn? Oh, wow. Schaut so aus, als dät se zum anderen Sternsystem gehen, aber aus irgendeinem Grund geht er dann durch ein Portal. Krass. Ich find's cool, dass se einen Abschluss machen mit dem Ganzen. Man kann so unendlich spielen, gefühlt eigentlich. Wenn man alles Mögliche bauen kann, was man möchte. Aber man kann's halt auch wirklich abschließen, das Spiel. Find ich echt cool. Vor allem, es ist halt wirklich viel Arbeit, das zu machen. Aber wir wissen jetzt, was am Schluss passiert. Unglaublich. Ja, wenn's euch gefallen hat diesmal, es wird sicher wieder mal eine Staffel Astroneer geben, weil es halt einfach ein cooles Spiel ist. Und ich hoffe, wir sehen uns beim nächsten Titel, Staffel. Bis dahin, habe die Ehre, lass jetzt noch schön die Credits durchlaufen. Wenn ihr euch alle durchschauen möchtet, tät es gern. Oh, Epic Games. Lustig. Ja. Bis dahin, habe die Ehre.